Wel, o'r diwedd, ar ôl tua 8 mis o waith paratoi, mae'r ap newydd Arwyr Ancora wedi cael ei lawnsio. A bellach mae ar gael am ddim i bobl i'w lawrlwytho ar y we. Mae bod yn gyffroes, da ni wedi cael cwmni 2 o'r prif gymeriadau. Mae'r Urdd, Eisteddfod a phobl wedi bod yma. Mae awdur y gân, Martin Geraint, wedi canu i gân. A hefyd mae bod yn braf iawn cael Magi Barffil sydd wedi datblygu'r ap yn wreiddiol o Scripture Union yma hefyd, a'r tîm Scripture Union yma i gyd wrth gwrs. Bore da a chroeso cynnes i fi ydy'r Urdd Feistr a hynny sy'n gyfrifol am Ancora. Maen nhw'n dweud? Wel, mae'r ap wedi cael ei bwriadu ar gyfer plant o ryw 7 i 12 oed. Hwn yw'r ap gorau i blant sydd ar gael yn y Gymraeg end of mewn gwirionedd. Mae wedi costio dros filiwn yn Saesneg i'w ddatblygu, a mae'r arian yn Gymraeg wedi dod gan yr enwadau, da ni'n ddiolchgar am hynny. Yes, i eifab, i ysbryd y byd a'n newyddion da, rhyfeddol ac wir. Ges i alwad gan Aled, dwi'n meddwl, yn holi, neu e-bost oedd yn y diwedd gan Aled yn holi os fyswn ni'n gallu recordio y gân yn Gymraeg ar gyfer Arwyr Ancora. A wnes i wrth gwrs cytuno yn syth, ond pan glywes i fe, ni'n meddwl, mae hwnna bach yn uchel i fi, felly rhaid i gael Mae'r y mab sy'n ifanc a'i lais yn cyrraedd bob man yr uchelderau yna i recordio'r gan. Felly, llais Mae'r yw'r brif lais arno fe. Wy'n gredwr mawr mewn wneud pethau yn fodern, felly yr un neges i dynnu ers 2000 o flynyddoedd am gariad Crist a stori Iesu, ond rywsut mae eisiau ni drosglwyddo'r neges yna mewn ffyrdd newydd. Felly mae cael hwn fel arf i blant a phobl ifanc yn hanfodol, swn i'n dweud.